السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. watukufu Maislamu mranzao ha Mwenyezi Mungu, mkori dunga ngayo hangayo haini saya hauna usiku mpango wa hatu duhumrani salamu ridhie salamu zahanyu riombe Mwenyezi Mungu yariswamihi imadhambi rafanya pia yarijailie haina hajarin zao yarinike yarijailie rikembeboni sonsi pia haruma e firdaus. Allahumma amin. Watukufu, idarasa hatu ya leo indarasa muhimu safi undo hayati wanu watukufu koshelezana ngizo kalte zinji immahu do ujua eza muhimu safi leo inu watukufu ngareshelezanao ngarelezao haina mzimandasi yajue ele dhambi ku duniani dile dhambi zero woko kama nda muislamu halperetea hafu jafubia emruwo ngujogole wa mroni bimaana dile dhambi zero dile dhambi ku harumwa imadhambi pia ngebidu haina muislamu yajue ele dhambi ku hindi ibando wanu vinyo ondo wavurele bange ondo wafanye lesbieni ondo wafanye upede ondo wafanye zina animria jue ele dhambi zero kudali vokao kama nda muislamu hafu raheja hutubia ngujobwele wa mroni bengwa ya islamu bengwa nguswali bengwa hende maka bengwa hende heji bengwa hafanya haina amali njema mruo hafu raheja hutubia ngujobwele wa mroni. Watukufu, indarasa muhimu swafi ngani humtajioni hena mzima dasi yaishie tsibahi kaishia yamboho dahoni yambiye mrumshe yambiyo wanzani kanarifahamu dhambi kadha narifahamu dhambi kadha dile dhambi liporao shirki ele dhambi linu lirende ha do maji wandu wanao lirende ha do shahula wandu walao ranguma ore mwali nzuwani ngazija dile dhambi liporao shirki ngarjoka heleza eze danger neze hasara ne mavuna mai ya joka humra imruwakao hapenetre dhambi linu dhambi liporao shirki arditena ngarjora jisandro ribe aya Qur'ani hili hena mzimadasi ya joka izo rambao izo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye hamba kartutunga kartaishanziani ikafundika dhahamba haumru hamba zinu pia ngizo harme Qur'ani ili sonti pia ritawe ele dhambi zero liparao shirki bahali kele dhambi linu lirenge mvumu ye shirki shini hindi ye mana shirki hindi yebidu mbo jua ye mana shirki dourenga hindu dourenga mwandamu umnike konfiansi umamini ya dohu nikaheni wanzao eze shirki watukufu ngizo kaltezi njinga rjoka heleza khaswa efasira shirki dourengele kalima linu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah kabatu ambudi wa haki ito Mwenyezi Mungu haini wanzao mwanda muislamu omba Mwenyezi Mungu yahunike au tahe mrufundi wa dini ya ombe Mwenyezi Mungu yahunike izo wanzao sa shirki ngizo kaltezi nji shirki hauraji sambabi hamando wanrubokao haina nrongo wanzo wafanye ukwamini Mwenyezi Mungu shao amini mwandamu uhenda haruma ugangi do ugangi urenge vumu mrungu baleze mali zahe ende haone mgangi wanansa honleze mwana wanansa honifanye msafara wanungani mwade ani haina haja wanzao wanru wao wako amini Mwenyezi Mungu yawanike wenda waono mwandamu yabo hubungwa Mwenyezi Mungu
limana kani dhambi zero yabo Mwenyezi Mungu humlasa urenge mwanda mko Mwenyezi Mungu hamuumbu hamtaroho Mwenyezi Mungu do mwendese uamine mwanda muola uamine mgangi wola ukangu juo eze sekre pia reza bandaya reza benuha uamine mgangi wola umnikezi zemali ya hangalize izo wanzao yabo saunjia haruma shirki usaunjia haruma dhambi zero swali hata kutukubalu ibada fanya njema hata kutukubaliwa yabo usauroha haruma usilamu usaulaaniha usaunjia haruma zelana za Mwenyezi Mungu watukufu shirki ni dhambi zero wasa tena wohenda haruma majini talmalandi ngari wonao ranguma ore mzuani ngazija mwali talmalandi onure marumbu wala wado hajini marashi fijo shahula shopiwa wala hajini watukufu sima islamu yabonga tsingora mvuza bure we mndu wa swali wambaka iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in iyyaka na'bud haweche bo Mwenyezi Mungu dori hambudi yao wa iyyaka nasta'in haweche doranzo msada urohabo nde wono mgangi yabo hamba rabo yeutoka uswali wambaka bo Mwenyezi Mungu haweche dori hambudi yao haweche doranzo msada nde wona mgangi yabo hutawa yabo hamba rabo uhada Mwenyezi Mungu watukufu ngawasangu ambudi yao majini wasangu ambudi yao ugangi wasangu ambudi yao mro izo pia shirki ngawambudi yao mbe komori wanuko na ambudi ya mbe ngawambudi yao mwezi ngawambudi yao le jua ngawambudi yao mandamu ngawambudi yao haina hindu watukufu ze shirki ngizo zinji sema maisha hao uhenda la glizi kula glizi wadambudi ya masinamu aba hayinu watukufu wa komori rangunzuani mwali ngazija wanjia mbihanyo ngabu maislamu watsuwa usilamu wendo la glizi imma huwa la mwanamshe ya kaislamu hajaha parsa mzungu hamlola hadunge mzungu wola hadunge mataka mzungu wola oliwe kafiri hende hammenya nkili ngumbo la glizi demana mlaka usilamu ko jaruhu su mwanamshe islamu ya lolo ni kafiri change dokiri mwanamme islamu ya lule mwanamshe kafiri sa mwanamshe islamu ketubidi ya lolwa ni mrumme kafiri ni mwanamme kafiri manao langu jumangamiza wanashu hatu wenji wangamia rangi ho Faransa rangi ho lari nyuma wore wadungu wazungu wala wajao wa domine hatima vazingu vayao kizungu ngwavayao kloti ngwapweze nyile wata oksijeni wadungu kizungu hatula glizi ngwendao ngabo wajilenua ngabo wajizia wahadu Mwenyezi Mungu watukufu ile dhambi linu watukufu ni dhambi zero watukufu dhambi liparau shirki hena mrubo kaungu jumza zahe haumbabahe haumanzani wahe haujirani haumrubo kaanza nongoza ugangi na beze haraka ya mtaze bali dhambi zero ema dhambi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusamihu imkini ha Mwenyezi Mungu ezerema zahe ya usamihu duniani imma yajia usamihu kiyama sale dhambi liparau shirki liparau gangi linwe kahufura hawe jahutubia direct mbewoni mautu kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana hangala rangu ngehaje ya ujuji ngutsingo jusiwa wende mroni manabo hudharau Mwenyezi Mungu hubunga Mwenyezi Mungu haini ranza watukufu na reje harume Qur'ani rombe Mwenyezi Mungu ngwanzo ufanye msafara ngawe mwade bengo ufanye ugangi ufanye ugangi ketubidi ude waone mgangi ya utowe ngebido wone fundi wa dini ureje harume Qur'ani Mwenyezi Mungu harambokaya waqala rabbukum du'uni astajib lakum na mniombe Mwenyezi Mungu anjomjibuni yabonga ni mparoni hena mrubokao ekange na haja ngawe mwade manaba no gangi kweli hate majini zo kweli ejomba kakabati majini zo ndrabo uhamba ndrabo hakaza Mwenyezi Mungu ndrabo majini izo kweli bahatangabo suratul jinni قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا ngabo sura ukoyo paro suratul jinni de sura wa majini awe majini izo kweli majini ngwa ishio sawa tukufu kamri islamu ngawe na haja ngawe mwade hata hunjavonjia kutubona yeo mbadua wawe hautahe mrufundi wa dini yaji ajusema anza yaombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaunike izo tsahao sambwa tipenetre dhambi liporao shirki dhambi liporao gangi mwanda muislamu utirengeze mali zao wende uhulo mwa jahannama kanga wina haja wanza wao ngwanzo ulezemwa na ngwanzo ufanye msafara rejei harume Qur'ani watukufu mbwati hadala le dhambi linu ngardoka heleza tena
ne mavuna mai mroko hunda na neze faida mroka hunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu ngurambiyu harume Qur'an, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن الله لا يغفر أن يشرك به وما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن الله لا يغفر أن يشرك به Mwenyezi yeka swamihi la yeka pardone imrukofanya shirki wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu yoswamihi pia yoghfiria pia emadhambi baadi mrukofanya shirki. Wa man yushraka billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Hena mru yafanya shirki ya asu Mwenyezi Mungu yarenga Mwenyezi Mungu yamsharikia na mru emruo hapotea hangamia hende hule harumwa rehema za Mwenyezi Mungu watukufu. Inu aya Qur'ani watukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye usomihi pia sha yakaghfir ya mru kufanya shirki mru kufanya ugangi ya wokeri mandamu au bange au yafanya lesbiani au yafanya upede au yazamna haramu au yapuamba au yafanya zina yafanya haini madhambi baada ya dhambi linu nile dhambi linu watukufu si udharau si uneglige wane madhambi mahu komori si uneglige renge matiti rende mahu le dhambi liporo shirki inu ata mandamu halaaniha mwandamu sibahi tena kama mandamu ngodo ya hafe Mwenyezi Mungu yomone sautungu na mwangalie mrumgange asula gangu wala watwai bahi Mwenyezi Mungu kuwa gangu wala ngodo hafe Mwenyezi Mungu yori adhabu nziro hata uzimbeze mba hata odoro hamavushi kangwa fao wona utungu odoshemeza kwa wagangi wala zabarindi wala wendetu wala wajirende ka ngwaju waweze sekreza Mwenyezi Mungu za bwandaya wajirende ka wo Mungu na mngomba kaya ya'lam ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ya'lam ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bidhati sudur. Mwenyezi Mungu de mwenza elimu ujuo ezilo binguni eza bwanani za benuha sibahi de mwenza elimu ujuo ezilo harume arudi pia eza bwanani za benuha sibahi yende ujuo izora bwandaya nizora benuha wallahu alimun bidhati sudur. Mwenyezi Mungu de ujuo de mwenza elimu ujuo ezilo hoifubani hatu izora ziha nizora benu de ujuo islamu wa kweli de ujuo islamu wandrabo de ujuo de ujuo fanu ha Mwenyezi Mungu izote Mwenyezi Mungu de ujuo kabati mwandamu jojua ekefundi wala ulangu fanu za kweli ulangu na imani ulanguro Mwenyezi Mungu izopia ujuo Mwenyezi Mungu mbunde ujuo yo ufanyuza kweli yedi yo uswaliha Mwenyezi Mungu yo uswaliho wanadamu yo ufanu hamzirengo yo ufanu hahunda mataka yo ufanu ilia julwa yo ufanu hapwawa yo ufanu haria izo pia mgunde ujuo ujo shinda yanalize yambeke mruola ufundi wola ulaura Mwenyezi Mungu tawa izo sekereza Mwenyezi Mungu pia nde ujuo bila ngari watukufu ngani poroni watukufu ngani mwanzoni ha Mwenyezi Mungu ile dhambi linu watukufu wanasho hatu mashababi nduna kivama na huda honi ekanga wina mzaza na wamukazevokao warenge ugangi hata kwa siu walawe wabali mapesa walawe waduzungu hota wagangi fundire melebao na wana gangi wanu asuli hao wumani sazefami wumani semeji wakamru mzaze yoke so parojiri mzaze wola akanzalo zemwa akuha habaleze mali ngondo yaone mgangi yaremele bao yajueze habari za heshula he mwanahe ngwanzo aleze mwanahe wahanda mwanamshe mzazi la haroha harenge mkoba wa jamaa pesa halawa mbio ndi hao mgangi na bana gangi wala kamja parona mgangi yakana maisha mema mru mgangi na majwai ewamba kakweli we mgangi we ujua rongozi nji wona nari huone ukani majumba mgangi na magari ukitajiri ukani madari wesa hiyo we mgangi wokao kweli ngono so wagangi wala wotuka wa maskini wanai mavushe mai na kamtu zankudi Mwenyezi Mungu yetu andiso wali barangu hunu bahemzaze wala baleze mali hajuha ngondo yaone fundi ende bala fundi abusaba fundi karibu kansibano banutsi jani juwe
shughuli ya hemwana ingi yo jeshula hemwana walanga mna mwana hangu mbahanda rangu hale rikanzari mlozi zangu singojua mswelewa shughuli nja mbihanyo wanaumahe kwa tukubali ndengo labaka himarangu wanunga hoza bwanda tena ahedazi izo mbali za shughuli wanunga wena mwananyu hotoi mwananyangu mwanamshe mwanamshe yupo rangu ngabo Sakina ngabo Fatima Sakina ngabo nankili mwenza makri bahe mwananyu hola ye mudumbravi mkudumbravi daye Sakina angaloga ngiwala wala wenza filosofi za shetani bahe mwananyu hola wala uhimila hashari rawero wana hafanya ugangi masahiri hadubisa harumangama ili rawero wana aho mtiparukana maisha bofu ulande mwana ralambanzima mwananyuho ulande mwaisa wala huyenga ularangu hale hanza angamize izo kweli bofundi ngona bondrabo mwananyuho wala ulanda uleka nasidandra bondrabo ulaushi wagangi wamu umuhimu wao wamaniseze famene malaho imzazi wala harenge hatoi swali bala hatoi mapesa yala hanikafunda bange bidobo tuzambuzi ngebidobo wale mamulidi ngebidobo tsoha gonzi mapesa sala na dépenser nji ganzo Emilio mzazi wala toa pia mapesa la pia banda mala horo habala harohani ngumu yengo wala mbanzima hendo dahoni katurongoze mwanyahi ngumangalo nayi ngwanzo provoke banza tura mbua wapeu wanulifanya elimu bahi ende hele malahu ya singoma ni hana nezefami no wanzani wagangi wanu umuhimu wao wamanise wandu maana yonde bazi ya shetani ya watu kufu mgangi kajapora mba kweli mgangi yohamba ndrabo yohambe contraire parce que bala wakati mgangi yujwa marongo ikiri ili Mwenyezi Mungu mwangamize saitu kama mgangi walangu ono ngujwa silo ghaibu ni rangwe malaika wokuwa shindi wajua ze miracle za Mwenyezi Mungu eza bandale za benwa rangwe majini tena wenza ilmu kuyadihamba mwandamu kari mwandamu ngomboka vanuwe maudungu tukamwade vanuwe hanza hangamize ndovi vanu haintu na botsi wala wangu wabahatishao sa Mwenyezi Mungu yojua uangamiza wakati hawanika mna pouvoir ili uangamize nro watukufu mbuna fahamule dambili porao shirki ugangi arabi tena mwendari mwa ugangi ntunzima sumongo mine katukubalu ibada swali hata balada hisawla aniha bengo ngo sola subuhi jamaa na dhuhuri jamaa na la usurim jamaa maha ekausa unjia haruma shirki wala usahangamia sa dhambi wajina ekaufanya ujuha Mwenyezi Mungu hutubia ngongo joswamii sa ekaunjia haruma shirki utobaki na ugangi ulano hano sihana utwamal ni mwangalie haini hena mndu kwanza ugangi bahekala mabade madziro sibahi tena hodauni hahe ho ukahidza mndu karambua emariziki pia utawa ekala mabade yo urema emrumarema emwana harema hatenda holo kasi jinifu le daholo unja mazetwani haina mwangalia rangu maore nyimlo nzuwani nyimlo ngazija nyimlo mwali owanro kwanza nongoza majini na uganga umisho hao wotu kama somui ngabo kenda tawajuhamu wala tizikaseti lakini Mwenyezi Mungu wandi swali barangu hunu wandu wala adhabu wandi swali barangu hunu haina mrute na ukuanza nongoza ugangi reka mwana mshere kama na mme yukana maisha maziro ima pesa hepi eturo hamagarini na upashia na unika mafundi walaisha kafundi kana yuona abazende hula fundi kana yuona watukufu na rilamuhe lindele dhambi zero ku duniani liparau shirki mruati hado la watukufu lindambi zero linuka mruha saha penetre dhambi linuka njia mruha sa roha harumwazi rehema za Mwenyezi Mungu inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushraka billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi Mwenyezi Mungu yeka swamihi yeka pardone mru ya njia haruma shirki bimana shirki do urenga mandamu do urenga mru do urenga hindu ushiamini udo shambashu usaidie shihuni keheni wanzao iso Mwenyezi Mungu watukufu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad watukufu na rejea Qur'ani hai ni ranzao na rejea harimo Qur'ani kamro mwanzo msafara ngwanzo alizema nahe ngemade ngimaishanga umazid na rejea Qur'ani ngaboze apia ngizo yabo mbatsa hemdo fundi kabofu ansahudua anso aya Qur'ani yautoa majini anso Qur'ani dua ya upashia yofanya msafara ya hunda mrumshe ya hunda mrumme yavosa hiyo utawarongoza shirki
ekangombo waweka basi tabu auone mrufundi yaje uombe dua shaila huenda waone mgangi uhadalwa enda ate mgangi unike zindu ya uteniki hari tasbihu tehunu na mirazi tehunu na giritsalla na mizi anya udanganya gangi wala ni hazaha wadanganye wandu watandu mroni yabo hina mndu ya penetre harumwe hiyo na beze haraka ya hutubie wallah ya hutubie na juhema siyo yarengera mbili za tauba watahe Mwenyezi Mungu swamaha rahaye jafa maneke mruha fu maudu wa kiyama ngujula khasara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maudu wa kiyama ngujura hemwangu pia waswamihi wajuka hanza samri yafanya ugangi majini ngujo parahimi siwa amlaka endata hemu gangi wola wakaumwanza wakamuamini kaende jukahune kaizo joka hanza yaje ya uvukisho na Mungu wa jahannama leo uji amin haini wanzao ukaumwambia kabofunga mwanzo jao uamine mwanadamu wala rana Mwenyezi Mungu de maana kali mdhambi zero wanu Mwenyezi Mungu humdharau Mwenyezi Mungu ya utaroho subhanallah shetani wapeu Mwenyezi Mungu ya utaroho ya huumba uhendeso ya joka utowe roho ya umbele bingu ya umbele jua ya umbele bahari ya umbo mro ya Mwenyezi Mungu hafanya miracle zinji karna ushinde watukufuri waze ngodharau Mwenyezi Mungu ngondo waone mwanadamu mwambie haja zako wanzao ani shetani wapeu mwanadamu langu muamini mwanadamu kuma urutoka hufa wala marutoka hufa wala ngujikazo hata ngujokufa yabo ani yabo kweli vraiment shetani nguri hadayo izakili zatu vraiment c'est trop zilemewa kama ndo waone mwanadamu Mwenyezi Mungu ya muumba haria usaudi aonde warenge majini ufanye talmala ndi wasawa zina mbiu na uzina na muamine majini yao rahana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumbe majini watukufu wanasho hatu mbwasi hadalo nekamru haparsa fundi mrumlaani mrutawa ngoma fundi kwa zao ngwanzomba hinruwale ngwanzomba riziki ngafanya ugangi mnatsa fundi wa dini kwa ngujokunikadu mafundi ngo wenji ngujokunikadu ya uomba ajorenga mu Qur'ani yambe kafenjao saila kama ndo wani kwa zindu sijina msohole sidusho pelea sijiende mazamoni warange kafo mazamoni ndongo magiritsale upeu watukufu zotoreje imro haina mro kwanza ndongoza ugango miswahe mwi pia ngamjua o miswahe mwi yeto kamtsidima wangu yeto na utungu hata ekala wa malene eka aniyankiliahe yeto kaduma uzunguli yabahi gala harema mwana harema evansirende hende hula hajahun watukufu nari amine Qur'ani reje harme Qur'ani ngani mwanzoni ha Mwenyezi Mungu ifoni mwambieni eze danger zilio harmu Uislamu mbabo ujua ka ele dhambi kunda li mbalewe ka ele dhambi zironda alishele kama uzisiwa yambie mzaze kafahamu mwanamshu hangu fahamu mbaba hangu fahamu mjomba hangu fahamu nartawe shirki nartawe ugangi ndongo za ugangi na majini ba Mungu hamba ukaya madhambi pia yoswamihi baadi dhambi zima kamruha furahaija hutubia maudu twakiyama ngujoona adhabu nziro mru sibahira ngu duniani Mwenyezi Mungu ndisomone sautungu parce que vala mruha sashilia ezelimiti vala usau dépenser vala usau hende trop wala usahuri harmweze laana engorengo hinrungo rengo majini haungo ndo la glizi wende waambudie masinamu na madense astaghfirullah ukabanga borehema kejake bidi mdusilamu tsena ende la glizi utsikubali mwana mshohatu usubilo hata ende la glizi arengo ndo alauze kena ukilla kena ukidniwiteze pernueru lati wahatu tsina la glizi ambe ngondo wateze haringu la likongo tsina bahila kausa hende wala usaulaniha kuja porona mdo mzungu yanja msirini wadakana baraka ni dini yako na ribame sima Islamu na tukijini hapo kamja porona mdo mgangi mru kafiri ya jamsirini amba ngodi yaone msihiri ya swali la kana huja sima Islamu watu mbatu kubala hadala ka nzorde la glizi banga hapo mna bonane ngojonika mnaka doba na bahune glizi ka wende mwanzano ngo mzungu amdu la glizi la tsidehilo watukufu naritawe ngabo tsena walo Faransa ihotsena mrungu anzuma kirtasi hata yotsambilwa juzi mrungu anzuma kirtasi hata katu amini Mwenyezi Mungu muumba samrungu rango Uislamu wahi ya uhuze ngondi ya badili dini wallahi tsambilwa ngao wandu kongo Faransa mrungu tsawa badili dini yende arende he kafiri ni yani kwa papie wallahi yosumu wo mwa jahannama ndo wanikiwa ya hosa urejei husaula aniha ngore dini yao ihuze hakirta subiria na wanwenji watona waloi mahana maha yubahati mkini hauje ho mwezi uparise ulange Faransa na hakumeka ja Parisa ya wasubira ombeze dua
ngugu jo unikazukana khil nawe samba tukubala hadala kari ngo jo kafirihe mwana mshahatu ukafirihe urende kafiri ne munde mbamu yeshi mba hayati bango jo ni kwa passport français udoliwa watukufu inna allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha'u وما يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا نسمع سبحانه وتعالى هورجeza yeka swamihi yeka pardon mrukao hanjia haruma shirki rambaka shirki ndo renga hindu ushiambudie Mwenyezi Mungu ndo rengele kalima lenu la ilaha illa allah miftahul janna indela kila mbevoni ekamruha jumra imani yahe yisihi ndwadi waza Mwenyezi Mungu hauratrape imani mruhamba la ilaha illa Allah kabatu ambudi wa haki ito Mwenyezi Mungu ila imani yaho yoreje mruhamba trafua kati wajumra imani yaho yadanganyiha shetani yaho subia wadi waza Mwenyezi Mungu mndure jambeka la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah kabatu ambudi wa haki ito Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah miftahul janna indela kila mbevoni linu kalima jitukufu ya bongo ngole kalima linu la ilaha illa Allah kabatu mudu haki Mwenyezi Mungu wende waone mgangi ya bongo tukaswalije wende waone ngoma za majini ureme ngoma za majini ya bongo tukaswalije ya usango zuwe dini ya bonga wina roho mbili mudhabdhabina baina dhalika la haulai wala haulai duwanrubokao wodo bihanye dini wodo bihanya yani kwa sihula no kasihunu kwa sula muangalema kafiri hazima au angalema islamu sa ngegoshi ngedroati mrislamu ka nzia nzima baki harumu islamu eka uja ukoso pia ngari kosawa kabati mtu kosa sanga madam madziro comme islamu ke subidu penetre khaswan de dambi la shirki dambi li parau shirki wana ma islam ngani mwanzoni Mwenyezi Mungu watukufu rangu maore ihazinungi hawinji na busima islamu rangu ngazija umalahoni hatu pia zeni gangezi rengevu rangu mwali rangu nzuani ugangi urengevu ba hata wala warompira tena waudo ufanya ugangi subhanallah hata wala warompira wonda waone mgangi oliho omba duwa wajirihize twani ulapokango tugoma ni samiji wangu watu amaliza bure wangu wana ngondo sona wanji haru mashiriki waone mgangi kawe mganga labanu bagarasina machileo narangale watu Barongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yari jailiye yari vukishe yari pone sharne le dhambi ni porao shirki bila shirki inu mandamu kausa hunjia ya busa ulaaniha uroha rumazirihima za Mwenyezi Mungu watukufu nari amine Qur'ani haini ranzir jarma Qur'ani ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bahindi wa qala rabbukum du'uni astajibu lakum namni wombe ni Mwenyezi Mungu anjum jiboni ngari kazoba na watukufu ngani mwanzoni Mwenyezi Mungu inde mbabe na kusudiwa na sikar na uzia haini saa rijohunra zijoka na khirnasi la dhima rjeri mwambieni rimoshelezeni rimteni imani rimshangazeni ili swansi pia ribu hemato manaba haina ndongo somao alhamdulillah ndongo somao ngwa uzinji kusoma mpaka shioni hata internet yenu ngudunga mafundi ngudujua zinji na shangrid na Kiislamu ritawele dhambi porao shirki mwatu kubala hadalwa hasubilwa ekamndunge mwade Mungu nasubirie ya amine Qur'ani ya rengeze dua ya ombe ngabo fanya maji azaima Mungu ya ombe ya jiholele ya ele shamwa sikubali hende hanja haramu shirki hende hanja haramu ugangi hende ndilo kabanu wende wono mrufunda mrungangi abane maishango maziro wanu hangamiziwa wanu vuruza masahiri wanu wana wangami lano watakujakanizo kujaka ujidwani wagangi wanu woto ndua bayana kafangamiza wanu mwanzo mapesa wala wandu wazuru langena nzaya ulangena nzaya ulesha mwansibala ya benrabo ya hundre mariziki ya hundre mariziki eba nubo fundi kweli ambao mgangi kweli we ujua ugangi we uona zabari ndirutona na utajiri raona wakana baba la dari ndoka na baraka bo fundi mgangi hawakana makatkati wamba kawa uona ugangi hawakana maisha mema sasa so persona kantu zankudi zo parisa bo fundi ndoka na baraka na kantu zankudi na utoi na mavushe mai na unukanai na nyumba mtiti wankudi yabo we fundije yabo we ujugangije yabo we uonaje jizire langu huone ukitajiri majumba magari garjomba kama mashallah fundwa ikodi wengu wono sawala wanru wakao Mungu hasa wahalani Mungu hasa wahareme mbuda na wala kamruha njari mwejeila kujabeza watawa basi waupotea haku ngani mparoni hena mzima dasi mru yake macho yatundoda honi tunda mdadzaho umtazo mro mwana ambia mdadzaho na mwana mwangani ambia kabo matawa tawa ugangi tawa mwana mswaho mtunde
dom tunda ekamba kenzo pakara one fundi mbeka tawa nari tundane imalahu ya tubaya ngamia nari tundane mndu yangale malaho bale dhambi linu vraiment kilo trop au gandunure nge mvuma siwanyatu sibure wo Mwenyezi Mungu atsingori libahunu ya tsingori anta bunziru duniani sabarindi kartu amine Qur'an ngaramino na damu watukufu ngani paroni ngari kazubanu watukufu domba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yari jahiliye yari pone shari shahile dhambi liporao shirki lile dhambi la ho gangi Mwenyezi Mungu arnike musomwema mbwati hadalwa yati subira watukufu bahakika ngari wanaweza masamwisho zinu wanrupia mwanzo maisha haraka na utajiri haraka mwanzo ufanye msafara kutukiri ombeze dua mzarime Qur'ani mwanzo mrumme ombeze dua mwanzo mrumshe ombeze dua mwanzo ubembahazi ombeze dua mwanzo uleze mwana uleze mjombaho ufanye kumersa hanyira nzao nari ombeze dua shariti njie harumale dhambilinu bawrisaru harmu islamu ya warsarandi hakafiri bengwa ngoswali ya wosa ukafiriha husahu kafiriha bengwa ngoswali yo swala ya nrabo ya bongo tsingo jilihiza ngo tsingo jidea Mwenyezi Mungu hasaha ulaani baadi ekamru hautubia hareje kwa Mwenyezi Mungu kabastabu Mwenyezi Mungu ufamihi pia wa rahmati wasaati kulla shay'in zirehema za Mwenyezi Mungu yurehemu pia hazitabaza pia zonraje ya kamru hanjarmu dhambilinu do ubeza mbarje dingoni ya hutube Mwenyezi Mungu kwa minja kaujobu Mungu ya Allah njaka ujua wala tikati hadwala uhutubie baadi utawe seka mwanzo wavance ngojona mwiswaho ngojore mwa surprise nziro ure mwana piniso nziro hata zinyilenge zopuha mwiswaho ujitwe maudu ya kiyama uone andabu nziro hun duniani uje uone andabu nziro ho kabrin uje uone andabu nziro maudu ya kiyama ujitwe emgangiwo kana ushina maudu ya kiyama ya huvukishe nilibala Mungu wassalamu alaikum narunani kama Mungu abenze inshallah taala maudu